9e jour. La Reine du ciel, dans le royaume de la divine volonté, est constituée par Dieu, conciliatrice céleste et lien de paix entre le Créateur et la créature. L'âme à la céleste reine. Dame souveraine et très chère maman, je vois que vous m'appelez, et je sens l'ardeur de l'amour qui brûle dans votre cœur, quand vous voulez me raconter ce que vous avez fait pour votre enfant dans le royaume de la divine volonté. Comme il est beau de voir que vous vous tournez vers votre Créateur. Et lorsque les personnes divines entendent le bruit de vos pas, blessées par la pureté de votre regard, elles vous attendent pour vous sourire et jouer avec vous. Ô Sainte Mère, dans vos joies et vos chastes sourires avec votre Créateur, n'oubliez pas votre enfant qui vit en exil, qui a tant besoin de vous, et dont la volonté cherche souvent à l'éloigner de la divine volonté. Leçon de la Reine du ciel. Enfant de mon cœur maternel, n'aie pas peur, je ne t'oublierai jamais. En fait, si tu veux toujours faire la divine volonté et vivre dans son royaume, nous serons inséparables, et je te tiendrai toujours fermement par la main pour te conduire, te servir de guide et t'apprendre à vivre dans le fiat suprême. Par conséquent, écarte toute crainte, car tout est paix et sécurité dans la divine volonté. C'est la volonté humaine qui trouble les âmes et met en péril les œuvres les plus belles, les choses les plus saintes. Avec elle, tout est en danger. La sainteté, les vertus et le salut même de l'âme sont en danger. L'inconstance est la caractéristique de ceux qui vivent par la volonté humaine. Qui pourrait jamais faire confiance à celui qui se laisse dominer par sa volonté humaine? Personne, ni Dieu, ni homme. Il est semblable à ces roseaux qui plient à chaque souffle de vent. C'est pourquoi, ma très chère enfant, si un quelconque souffle de vent veut te rendre inconstante, plonge dans la mer de la divine volonté et viens te cacher dans le giron de ta mère, afin qu'elle te défende contre le vent de ta volonté humaine et te tienne fermement dans ses bras pour te garder saine et sauve sur le chemin du divin royaume. Mon enfant, suis-moi devant la majesté suprême et écoute-moi. Je suis arrivée, par envolée rapide, dans les bras des divines personnes, et j'ai senti en arrivant leur amour débordant me recouvrir de vagues impétueuses. Oh, comme il est beau d'être aimé par Dieu! On ressent dans cet amour le bonheur, la sainteté, des joies infinies. Et la créature se sent si embellie que Dieu lui-même est charmé par la beauté spéciale qu'il infuse dans la créature en l'aimant. Je voulais les imiter, et, quoique toute petite, je ne voulais pas être surpassée en amour. C'est pourquoi, avec les vagues d'amour que les personnes divines m'avaient données, j'ai formé mes vagues pour couvrir mon Créateur de mon amour. En faisant cela, je souriais, car je savais que mon amour ne pourrait jamais couvrir l'immensité de leur amour. Mais c'était là une preuve de mon amour.
et un sourire innocent apparut sur mes lèvres. L'être suprême répondit à mon sourire et s'amusa de ma petitesse. Mais, au milieu du plus beau de nos stratagèmes d'amour, je me suis rappelé le triste état de ma famille humaine sur la terre, et que j'étais aussi de leur race. Oh, combien je priais le Verbe éternel de descendre pour apporter la guérison. Et je parlais avec tendresse, au point de changer en pleurs mon sourire et la fête. Le Très-Haut fut ému par mes larmes, d'autant plus qu'elles venaient d'une toute petite créature. Et, en me serrant sur son sein divin, il sécha mes larmes et me dit : « Fille, ne pleure pas. Courage, nous avons placé entre tes mains la destinée de la race humaine. Nous t'en avons donné le mandat, et maintenant, pour nous consoler davantage, nous te laissons faire la paix entre nous et la famille humaine. C'est donc à toi qu'il est donné de nous remettre en paix. La puissance de notre volonté qui règne en toi s'impose sur nous pour donner le baiser de paix à cette pauvre humanité misérable et en danger. Qui pourra dire, mon enfant, ce que j'ai ressenti dans mon cœur à cette divine condescendance? Mon amour était si grand que je me sentais défaillir, et dans mon délire, je cherchais à accroître mon amour. Maintenant, un mot pour toi, mon enfant. Si tu veux m'écouter et mettre de côté ta volonté humaine, en accordant une place royale au divin fiat, tu seras toi aussi aimé d'un amour spécial par ton Créateur. Tu seras son sourire, tu le mettras en fête, et tu seras un lien de paix entre le monde et Dieu. L'âme, mère très belle, aidez votre enfant. Placez-moi vous-même dans la mer de la divine volonté. Recouvrez-moi des vagues de l'amour éternel, que je n'entende rien d'autre que la volonté et l'amour divin. Petite fleur, aujourd'hui, pour m'honorer, tu demanderas tous mes actes pour les enclore dans ton cœur, afin de pouvoir ressentir la force de la divine volonté qui régnait en moi. Et tu les offriras ensuite au Très-Haut, en remerciement pour tous les offices qu'il m'a confiés, afin de sauver ces créatures. Exclamation. Reine de paix, donnez-moi le baiser de paix de la divine volonté.